Цӕгат Ирыстоны сыгъдӕг цӕугӕдӕттӕ сты валер кӕсаг парахат кӕныны фыццаджыдӕр хъӕугӕ фӕрӕз. Уӕвгӕ, бынӕттон кӕсаг чи лхӕны, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, уый та йӕ кӕны ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ сӕ цӕст дарынц Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды федералон службӕ. Бӕлвырддӕр Гӕззаты Зӕринӕ радзурдзӕн. Ацы бынат у Хъахъхъӕдуры кӕсагдарыны куыстуат Островы ӕртӕ фӕзуатӕй иу. Ам ис 85 донуаты. Рауадзынц дзы балер кӕсаджы хуызтӕй иу. Лӕппын кӕсӕгтӕ ӕрбаласынц Ӕрыдоны цы сӕрмагонд комплекс ис, уырдыгӕй. Иу донуаты ауадзынц 2000 кӕсагмӕ хӕстӕг. Дон дзы сӕрмагонд кусӕнгарзы фӕрцы схъӕздыг кӕнынц туаггуырӕй. Кӕсӕгтӕн дзы ис сӕрмагонд хӕрӕн бынат. Уӕвгӕ сын цы хӕрын кӕнынц, уымӕ куыстуаты бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. После двух каскадов чистим воду после себя для того, чтобы у нас на третий каскад шла вода без взвеси. Так как у нас довольно-таки сильно зарыблены первые два каскада, все равно в воде появляется взвесь, остатки корма. То есть, чтобы вот это вот механические загрязнения из воды убрать, у нас стоят механические фильтра. Работают за счет того, что большой барабан на сетку оседает взвесь, она проворачивается, форсунки отбивают, и она уходит в канализацию. Куыд сыгъдӕггонд цӕуы кӕсӕгты дон, стӕй сӕ цы уавӕрты дарынц, уый сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадон цӕстдарды федералон службӕйы кусджытӕ. Куыстуат Остров йӕ продукци парахат кӕны ӕппӕт Уӕрӕсейыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хӕстӕг фӕсарӕйнаг бӕстӕтыл дӕр. Ацы хатт кӕсаг аласдзысты Мӕскуыйы областмӕ. Ис дзы валер кӕсаджы 14 тоны. Бынатмӕ сӕ куыд фӕхӕццӕ кӕнынц, уымӕ дӕр йӕ цӕст дары паддзахадон инспектор. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы аз иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ фарстатӕ нӕ сӕвзӕрд. Рыба поступает в цех переработки из бассейнов, где проходит потрошение, мойку, охлаждение и зачистку. Она пересыпается льдом, упаковывается в пенополистирольные ящики, они служат как термосом. И в таком свежем виде она поступает, мы ее распространяем на всю территорию страны. Были отобраны пробы и направлены в подведомственные лаборатории Россельхознадзора на показатели качества и безопасности. По результатам исследования продукция соответствует всем нормам. В рамках эпизоотологического мониторинга живая рыба с разных участков острова аквакультуры направляется в исследовательские учреждения России на инфекционные заболевания рыбы. По результатам исследования рыба соответствует качеству. Ахӕм басгӕрстытӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадон цӕстдарды управлени саразы нӕ республикӕйы ӕппӕт кӕсагдарӕн куыстуӕтты дӕр. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй бӕрнон куыстуаты специалисттӕ сбӕрӕг кодтой кӕсаджы продукцийы фӕндзай хуызы хӕрзхъӕддзинад. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.